Diolch ni wedi o. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma o cael dod ger dy fron. Ni'n gofyn i ti drwy gyrhau wrthym i dywallt y ysbryd arno. Mae byd y bresenoldeb i'w deimlo trwy gydol yr oedfa a thrwy gydol y dydd, y bydde di'n agos at bob yr un ohono. I ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gewch ni ddechrau gwasanaeth trwy ganu emyn rhif 40, Glân Gerubiaid a Seraffiaid, fyrdd o gylch yr orsedd fri. Emyn rhif 40, yw'n ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd. I ni'n croesawu'r parchedig Hywel Roberts sy'n plith unwaith eto i bregethu ni ac fe fydd yn bregethu ar ôl yr darlleniad a'r gweddi. I ni yn llawenhau bob tro mae yma yn ein plith ni. Fe fydd na oedfa arbennig hefyd ymhen rhai wythnosau. Fe fydd ein gwasanaeth y Pasg. Nawr mae hwnna ar y dydd Iau cyn y Groglith, felly Ebrill y 19, Ebrill 18, am hanner awr dydd saith yma yn y Nghapel, fydd oedfa bregethu a fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu ni. Felly, chydig wythnosau, hawdd i gofio, Groglith ar y dydd Gwener, ac felly y nos Iau cyn y Groglith fydd ein gwasanaeth ni. Oedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad, gwyn i ganu tra'r ein heistedd, emyn rhif 497, 497.
Gyda fi'n darlleniadau o'r salmau yn gyntaf, salm gyntaf, salm rhif 1, ond hefyd fe fydd yna ail ddarlleniad yn dod o llyfr Micah o'r Hen Testament. Nawr, hwnna wastad yn anodd i ffeindio llyfr Micah. Felly os ych chi'n dod o hyd i Eseia, Jeremia, Ezekiel, rheina'n llyfrau mawr, ac yna byddwch chi i Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadea, Jona ac yna Micah. Mae rhywle hanner ffordd rwy'r proffwydi bach yna. Felly Micah, penod 6, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ond cyn hynny, ni ddarllen o'r salmau, y salm gyntaf. Gwyn ei fyd y gŵr, ni rodio ynghyngor yr aniwiolion, ac ni saif yn ffordd pechaduriaid, ac nid eistedd yn eisteddfa gwatwarwyr, ond sydd ei wyllus yng nghyfraith yr arglwydd, ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. Ac efe a fydd fel pren wedi blannu ar lan afonydd dyfroedd, yr hwn a rydd ei ffrwyth yn ei bryd, a'i ddalen ni wywa, a pha beth bynnag awnel efe a lwydda. Nid felly y bydd yr aniwiol, ond fel man is yr hwn a chwal y gwynt ymaith. Am hynny yr aniwiolion ni safant yn y farn, na phechaduriaid yng nghynulleidfa'r rhai cyfiawn. Cynnes yr arglwydd a edwyn ffordd yr rhai cyfiawn, ond ffordd yr aniwiolion a ddifethyr. Ac yna llyfr Micah, y 6 benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Gwrandewch a tolwg y peth a ddywed yr arglwydd, cyfod, ymddadlau ar mynyddoedd a chlywed y bryniaid y lais. Gwrandewch y mynyddoedd a chedyrn sylfaeni y ddeiar, gwyn yr arglwydd, cynnes y mae cwyn rhwng yr arglwydd a'i bobl, ac efe am ddadlau ag Israel. Fy mhobol, beth am wneithim i ti, ac ymha beth ath flinais, tystiolaetha i'm herbyn. Cynnes mi ath ddygais o dir yr aifft, ac ath rhyddheais o di y caethiwed, ac anfonais o'th flaen Moses, Aaron a Miriam. Fy mhobol, cofia y tolwg, beth a fwriadodd Balak, brenin Moab, a pha ateb aroddes Balam, mab Beor iddo, o sitim hyd Gilgal, fel y gallwch wybod cyfiawnder yr arglwydd. Pha beth y deiaf ger bron yr arglwydd, ac yr ymgrymaf ger bron yr uchel ddiw, a ddeiaf fi ger ei fron ef a phoeth a ffrymau, ac y dyniewaid, a fodlonir yr arglwydd a miloedd o feheirn, neu a myrddio'n o ffrydiau olew. A rodda fi fy nghyntaf ynedig dros fy anwiredd, ffrwyth fy nghrodd dros bechod fy enaid. Dy'n gosodd efe ei ti ddyn, beth sydd dda, a pha beth a gais yr arglwydd gennyt, ond gwneithir barn a hoffi trigaredd, ac ymostwng i rodio gyda ddiw. Llef yr arglwydd a lefa ar y ddinas, a'r doeth a weld y enw, gwrandewch y wialem, a phwy a'i hordeiniodd. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch i ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma o cael dod ata ti ac yn gallu dod yn galw ar yr holl alluog Dduw a'i alw, ath alw yn dad nefol trosom ni, ein bod yn gallu dod fel plant ac yn blant sydd yn aml yn crwydro ac yn adael di lawr. I ni yn diolch i ti unwaith yn blant, i ni yn blant am dragwyddoldeb. Ond o Dduw i ni yn gofyn i ti faddau ni bod ni yn aml yn blant sydd yn methu ac yn dy adael di lawr ac yn gofyn i ti'n helpu ni i fod yr hyn y dylsem fod. I ni gofio ein bod yn dod i'th bresenoldeb, nid oherwydd unrhyw ddaioni yno ni, ond i ni'n dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac oherwydd yr hyn a wnaeth tra'r y ddeiar yma o Dduw iddo gyflawni'r gyfraith yn llwyr, iddo gymeryd ein cosb ni ar y groes, ac yna iddo atgyfodi'n fuddigoliaethus ar y trydydd dydd. I ni yn diolch i ti ein bod yn dod ata ti oherwydd yr hyn oll a wnaeth Iesu Grist trosom ni, ac felly yn blant i ti, yn rhai sydd wedi golchi yn wynach na'r eira, rhai sydd wedi mabwysiadu i'th deulu di. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. I ni'n diolch i ti am bob un agwedd o'r efengil. I ni'n gallu ystyried sawl agwedd gwahanol o'r efengil ac yn gallu peri i'n heneidiau lamu oddi fewn i lawenhau wrth i ni glywed am y ffordd yr wyt ti wedi ei ddarparu, fod pechaduriaid yn gallu dod yn blant i ti.
Ac felly o Dduw, ni'n gofyn bydd ysbryd i ar waith yma unwaith eto yn ein plith ni. Ni'n gofyn i ti weithio yn rymus, y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu. I ni'n gofyn y bydd ydi nerthu dy was wrth iddo agor dy air i ni, ac y bydd ydi'n dod lawr arno mewn ffordd arbennig, ac arnom ni hefyd yn y gynulleidfa, y byddwn ni oll yn dod yn agosach at ti, yn teimlo dy agosatrwydd, dy bresenoldeb yma yn ein plith. Ac o Dduw, rho'r fraint i ni hyd yn oed heddi i weld yr ysbryd glân ar waith yn ein plith ni, yn ein calonau ni, ac yng nghalonau'r rhai sydd yn bell o dy bethau di. Y byddi di yn dod ac yn peri, y bydd enaid neu eneidiau yn dod i'r man, lle bod yn cael ei tywys at droed y groes ac yn galw am drigaredd. O Dduw, yr wyt ti yn Dduw sydd yn dangos trigaredd, ac felly ni'n gofyn i ti ddangos trigaredd o'r newydd i ni heddi, ac bydde di yn cael yr holl fawl a'r clod. Diogelan hamser nawr bendithio ni, arwen ni trwy gydol y gwasanaeth yma, trwy gydol y dydd, bendithio ni a arwen ni yn ystod yr wythnos, ac yn gofyn o Dduw y bydde di yn gweld yn iawn i ddychwelyd un plith unwaith eto. Felly o Dduw, bydd gyda ni yn pob rhan o'r oedfa hon, bendithio bob rhan ac yn gweddio o Dduw trwy pregethiad y gair, y bydd yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu. Ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 297, 297, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. 297, gen i sefyll i'w chanu.
Yn diolch am y gwahoddiad i fod gyda chi unwaith eto yn Nghapel yr Rhath. Yn diolch am eich caredigrwydd tuag atom ni ac gymdeithas rydyn ni'n mwynhau gyda'n gilydd. Cymdeithas gyda'r tad a gyda'i fab, yr arglwydd, Iesu Grist. Ceisiaf dynnu'ch sylw y prynhawn yma at y testyn yn ymroffwydoliaeth Micah yn y 6ed benod ac adnod 6 at yr 8fed. Y 6ed at yr 8fed o'r adnodau yn y 6ed benod ymroffwydoliaeth Micah. A pha beth a deiaf ger bron yr arglwydd ac yr ymgrymaf ger bron yr uchel ddiw. A deiaf fi ger ei fron ef a phoeth o ffrymau ac a dyn niewaid a fod lawnir yr arglwydd a miloedd o feheryn neu a myrddio'n o ffrodiau olew. A roedd fi fy nghyntaf a nedig dros fy anwiredd, ffrwyth fy ngroth dros bechod fy enaid. Dangosodd e fe i ti ddyn beth sydd da, a pha beth a gais yr arglwydd gennyt, ond gwneithir barn, a hoffi tregaredd, ac ymystwng i rodio gyda'r ddiw. Llef yr arglwydd a lefa ar y ddinas, a'r doeth a weld y enw. Gwrandewch y wialen a phwy a'i hordeiniodd. Geiriau a proffwyd Micah. Ac nifer o gyfeiriadau nodedig yn y Beibl am ddynion a gerddodd gyda Duw, a gerddodd yn agos gyda Duw yn ei dydd a cenhedlaeth. Cerddodd Enoch gyda Duw. Mae'r hanes yn Genesis yn y 5 benod, ac felly hefyd Noa, y ddau ohonynt. Mae'n dangos nid yn unig mae dynion Duw, bod nhw'n perthyn i Duw, ond bod yna rhywbeth arbennig. Rhywbeth arbennig am ei cerddediad a'i agosrwydd at Duw fel dynion o ffydd. Ydy yma roedd eraill hefyd, fel Abraham, a alwyd yn gyfaill i Dduw, a Moses, gwas Duw. Roedd nhw gyd yn ddynion a gerddodd yn agos gyda Duw. Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ac mae'n amlwg iddynt ymroddi eu hunain i gyflawni ewyllus Duw a'i pwrpas yn ei bywyd. Proffwyd yn Juda o'r Micah. 8 ganrif cyn amser Crist, roedd o'r un cyfnod a Hosea ac yn Israel yn y Deyrnas Unedig, ac Eseia yn Jerusalem a Juda. A dyma ddwed, gair yr arglwydd a ddaeth at Micah, am o'r rasgiad, anoddiau Jotham, Ahaz a Hezekiah brenhyn o'r Juda, ar hwnna welodd e fe am Samaria a Jerusalem. Roedd ganddo neges i'r Deyrnas Unedig. Mae Micah yn datgon barn Duw. Mae'n cyhoeddi barn Duw ar Samaria. Samaria yn nwylo yr Assyriaid. Ac yna Juda a Jerusalem yn nwylo'r Babyloniaid. A mae'n nodi'r rheswm cyffredinol am y farn yn y ddwy ran o'r wlad, yn y gogledd ac yn y de. Ac y rheswm am ddigofant Duw oedd hyn, sef eilyn y ddoliad ac anfoesoldeb, y ddau. Eilyn a'r ddoliad ar yr un ochr ac anfoesoldeb ar y llall. Fe daw barn Duw ar dywysogion cyfeithog y wlad, tywysogion dylanwadol Juda. Pam? O am ei anghyfiawnder cymdeithasol a gormesur tlawd. Ac hefyd y proffwydi
nid yn unig y tywysogion, ond y proffwydi. A'r proffwydi am arwain y bobl ar gylfeiliorn, ffig proffwydi oedd nhw. Ac ro'n nhw'n dweud, herwch, nad oedd herwch. Felly mae barn Duw yn dod ar y tywysogion ac ar proffwydi, y gau proffwydi yn y wlad. Fodd bynnag gyda neges Micah am farn Duw ar y genedl, cawn y proffwyd yn datgan dyfodiad teyrnas y Meseia. Teyrnas y bydda yn y dyfodol, tu hwnt i'r geithglyd i Babylon, tu hwnt i'r dychweliad i Ddewon, i Jerusalem ac i Juda, ailadeiladu'r deml a muriau'r ddinas, tu hwnt i hynna. A mae'n proffwydo am enedigaeth y Meseia ac am sefydlu ei teyrnas ysbrydol yng nghalonnau y dilynwyr. Yn y 5 bennod yn yr ail adnod mae'n dweud, Athithau Bethlehem Ephrata, dy fod yn fechen ymhlith miloedd Juda, eto honno ti y daw allan i mi un i fod yn llywydd yn Israel. Ar hwn yr oedd ei fenediad allan o'r dechreuad dyddiau tragwyddoldeb. Mae'n sôn am ddyfodiad, y Crist, y Meseia. Mae llawer yn ystyried bod yn testyn yn un o ddatganiadau pwysicaf yn y Beibl. A mae'n dyletswydd. Eich dyletswydd chi am dyletswydd i tuag at Dduw yn bennaf ac at ein cyddynion hefyd. Felly, yn dod at ein testyn, mae Micah yn cyhoeddi bod gan yr arglwydd Dduw ddadl gyda'i bobl. Mae'n dadlau gyda pendifigion a phroffwydi a phobl y wlad. Mae'n cyflwyno'r achos yn y herbyn, sef ei hanwybodaeth, ei hanwyredd, ei bod wedi blino ar y dyletswyddau yn y cyfamod, y cyfamod a wnaeth Duw gyda Moses a phobl Israel, plant Abraham, Isaac a Jacob, y cytundeb, y cytundeb rhwymol gyda addewidion, ochr a rhan Duw, a dyletswyddau a rannau bobl, gan dweud, yn llyfr Exodus yn y 6 bennod a'r 7 adnod, mi af cymeraf yn bobl i mi, ac a fyddaf yn Dduw i chi. Roedd yr arglwydd i'w bobl gofio sut yr oedd wedi'r rhyddau y bobl o gyfundrefn, ormesol, a gyfundrefn oedd y tadau yn byw dano yn yr Aifft, ac wedi rhoi arweinwyr fel Moses, arweinwyr i'w dwyn ar eu taith drwy'r anialwch o'r Aifft i wlad yr addewid, gwlad Canan. Gosant ei cadw yn ystod y dyddiau hynny, o ddwylo Balak, brenin Moab, a oedd yn y bygwth, a Balam, a proffwyd ffug, a bendithio Israel yn y dechrau, bendithio Israel gyda geiriau gogyneddus, ond wedyn a ganghorodd gwymp Israel trwy eilyn addoliaeth ac hanfysoldeb. Roedd yr arglwydd am i'w bobl gydnabod ei gyfiawnder ef yn ei holl weithredoedd ym mhob agwedd o'i berthynas yn nhw fel pobl y cyfamod. A dyma beth sydd ar y dechrau y benod. Ac wedyn rydyn ni'n dod at eiriau yn testyn. Mae Micah yn trin y mater, ond hagwedd y bobl yn y lle yma, ein hagwedd yr arglwydd tuag at Dduw, ei hawdd i gydnabod eu pechodau. Ac nid yn unig i gydnabod eu pechodau, ond i wneud iawn
am y trosedau. Dwi'n gwybod yr emyn, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Dyna'r gair, yr iawn. Ie, yr aberth iawnol gerbron diw i ddilio am pechod. Ac dyma'r peth, roedden nhw am wneud iawn gerbron diw am y trosedau. A mae diw yn ei hateb. A mae'n dweud, mae'n gofyn y cwestiynau hyn yn y testyn. A pha beth y deiaf gerbron yr arglwydd ac yr ymgrymaf gerbron yr uchel ddiw? A deiaf fi ger ei fronef a phoeth o ffrymau? Ac y dinewyd, bydde lloi o blwydd oed. A fod lonir yr arglwydd a miloedd o feheryn o hyrdod, neu myrddwn 10,000 o ffrydiau olew. A fod lonir yr arglwydd, a roedd y fi fy nghyntaf anedig, fy nghyntaf anedig dros fy anwiredd, fy nhrosedd, ffrwyth fy nghorff, am bechod fy enaid, mae'n gofyn y cwestiwn hynny i gyd. A mae Micah felly yn cyrraedd i'r pobl am felly deall, mae'r hyn roedd Duw yn ei angen ohonynt. Roedd y bobl wedi methu cadw at oblygiadau'r cyfamod. Rhaid oeddynt ei dibarhau, newid ei ffyrdd. Roedd Juda wedi dod ymlaen lle roedd y tlawd yn dioddef. Lle roedd y tlawd yn anghennus. Roedd y pobl pwerus, roedd y pobl cyfoethog yn ceisio pethau materol o flaen y ffythlondeb at ein garnwch i Dduw. A dywed Micah nad yw'r arglwydd eisiau mwy o berthau a defodau crefyddol, ond ffyrlondeb i'r cyfamod. Dangosodd Duw i ti ddyn beth sydd dda. Mae'n bod pob un oedd o'r gyfymed a gyfymed gyfamodol yn Israel yn cydnabod yr hyn sydd dda. Yr hyn sydd dda yn foesol, yr hyn sydd dda yn ysbrydol, yng ngolwg Duw a dynion. Dangosodd Duw, medda'r proffwyd, pha beth a gais yr arglwydd gennyt, ond i gweneithir barn yn hynny yw cyfiawnder, a hoffi tregaredd, a caru tregaredd, ac ymostwng i rodio ger bron Duw a gyda Dduw. A peth da y mae Duw ei angen, beth ydy hwnna? A peth da y mae Duw yn ei angen o'i bobl i'n gyflawni oblygiadau moesol ac ysbrydol a cyfamod. Y peth cyntaf, a mae'n dweud 3 pheth yn y testyn. Y peth cyntaf yw gwneud yn gyfiawn. Gwneud yn gyfiawn. Gwneithir yn gyfiawn yn y bywyd. Disgwylid iddynt wneud yr hyn sydd iawn yng ngolwg Duw. Yr hyn sydd iawn yng ngolwg Duw a dynion yn ôl gyfynion y gyfamod. Dylent gynnal cyfiawnder, hyrwyddo cyfiawnder yn ei bywyd personol. Nid yn unig yn ei bywyd personol, ond yn holl faterion y deyrnas, yn y gogledd, yn y de, yn Israel ac hefyd yn Juda a Jerusalem. Yr ail beth yw hoffi neu caru tregaredd. Hoffi tregaredd, caru tregaredd. Ac ambell i sefyllfa sy'n mynd i bod cyfiawnder yn rhoi lle sy'n ildio i tregaredd. A cyfiawnder yn beth iawn. Ond mae yna le i tregaredd. Yn enwedig tua'r gwan, tua'r anghennus, ac eraill mewn gwahanol sefyllfaoedd. Mae llawer cyfle i chi ac i mi, fel pobl Israel, llawer cyfle ymhlith pobl yr arglwydd ac eraill hefyd i ddangos caredigrwydd, i ddangos tysturi
at yr rhai sy'n mewn sefyllfa neu amgylchiad anodd, ac efallai llawer mwy anodd ac unrhyw beth da ni wedi ei brofi a mynd drwyddo. I hoffi, caru, trigaredd, teg eraill, ac yn ein perthynas gyda nhw. Mae Duw yn mynd i wneud yr hyn sydd gyfiawn ger bron Duw a dynion yn y lle cyntaf. Yn ail dangos hoffter neu gariad teg at Duw a dyn. Ond dyma'r peth pwysig, y trydydd. Y trydydd peth yw cerdded yn ostyngedig gyda dy Dduw. Dylid cerdded mewn cymdeithas â Duw. Mae hyn yn glir. Byw yn agos at yr arglwydd. Mewn cymdeithas y Duw mewn cariad ac mewn nefuddod. A cario ymlaen ar lwybr bywyd yn dangos cariad ac ufuddod. A bydd cerdded ar draeth bywyd yn ostyngedig gan anrhydded y Duw a pharchu ei enw. Cerdded yn ostyngedig ger bron Duw. Niwd a balchder a hynna i gyd. Dyma yr hyn y mae Duw yn ei angen, medda'r proffwyd. Ei angen gan ei holl bobl. Holl deulu'r ffydd. Pawb. Cerdded yn ostyngedig gyda dy Dduw. Beth y mae Duw angen? Ffyrlondeb i'r cyfamod. Cymeryd yr arglwydd fel yn Duw ni, rhoi sylw i'w air, byw yn ôl egwyddorion ac oblygiadau y cyfamod. A dyna'r hyn y mae Duw eisiau gan y bobl. Nawr dylem ystyried y geiriau Micah fel bod yn byw yn ôl egwyddorion teyrnas Dduw ac athrawiaeth a ffatrwm ein harglwydd Iesu Grist, a rydym yn cael ein galw i fyw i ddangos cyfiawnder, tregaredd ac hyn oll i gerdded yn ostyngedig, nid mewn balchder, ond yn ostyngedig gyda'n Duw. Dyna'r hyn y mae Duw yn ei angen gen i chi a gen i fi, gen yr eglwys ac holl eglwys i Grist. Dyna'r hyn y mae Duw yn ei angen. Ac heb y pethau yma hyn, a dyma'r peth mae'r proffwyd yn ei bwysleisio. Heb y pethau hyn, mae'r gweithredoedd mwyaf o'r ddiwioldeb, gweithredoedd mwyaf ac ymroddiad crybyddol yn golygu ychydig mwy na gwagedd. Malu gwynt fel sy'n nhw'n dweud yn tebyg, dwi'n meddwl yn y gogledd. Gwagedd. Felly mae'n rhaid i ni ymroddi ein hunan i'r pethau hyn. Mae'r proffwyd yn sôn amdanyn nhw. Fel dilynwyr ein harglwydd Iesu Grist yn y cyfamod gras, i ymroddi ein hunan i gyfriawnder a tregaredd. Nid yw'r syniad yn y dyddiau hyn y syniad gwleidyddol cywir. Yn sôn am gydraddoldeb ac amrywiaeth yn y cymdeithas gyfoes. Dylem gadw at egwyddorion y Beibl ac ordeniadau'r cred, fel cadw'r sabath a bywyd teuluol, cadw at y ddeddf moesol, sef y deg gorchymyn, a'r deddfau mwyaf, sef Caredyw, Caren Cydyn, fel ein hunain. Dylem fyny cael rhyddid crefydd yn y dyddiau ni, rhyddid cydwybod i addoli a gwasanaethu Duw, a gwasanaethu Duw yn ôl ei air, fel ein creawdwr, yn cynhaliwr. Rydyn ni hefyd ofalu am ein perthynas â Duw.
Nid yn unig I ymroddi yn hunain i'r pethau hyn, ond ein perthynas ydw, drwy gynnal cymundeb ag trwy air, trwy weddi ac addoliad, cyffesu'n pechodau, ambil ymfyddeuant. Diolch am regluniaeth, dirnad e law arnom, ceisio ewyllus. Dyma'r pethau oedd bwysig i'r proffwyd, a dylai fod yn bwysig I ni nau hefyd. Mae'r cymylliad I ni gerdded ymlaen ar ein taith ysbrydol i'w gael yn yw. Mae'r cymylliad nid yn ein hunain, mae'r cymhelliad I gario ymlaen yn ein proffwys ac yn ein perthynas ydw. Mae'r cymhelliad I hunan i'w gael yn yw. Dylem felly ymarfer presenoldeb diw yn y bywyd. Bod yn ymwybodol o fywyd diw yn ein huned ac yn ein cylwynau. Yn adegau, wrth gwrs, adegau arbennig pan fod nhw'n tynnu'n agos at diw. Ac mae gennym yr addewid pan bod nhw'n tynnu'n agos at diw. Bydd ef yn tynnu'n agos at ni. Ond mae'n wir bod ein bywyd Cristnogol yn daith ar ryw gysondeb yno, o ddydd I ddydd. Da ni byw o ddydd I ddyw gyda Dyw, dilyn Crist, ac yn cael yn ysbrydoli yn harwain gan yr ysbryd glân. Yr esiampl gorau o gerdded gyda Dyw ydyw ein harglwyr a'n gweredwr Iesu Grist, y fe hunan. Y fe a gerddwr mewn undeb a chymundeb perffaith gyda'i dad, trwy gydol y bywyd, yn ystod y weinidogaeth dearol, yng ngwlad yr Iddewon, a dywedodd goleuni'r byd ydw I fi, ar hwn am dilyno I, ni rodia mewn tywyllwch eithyr y fe a gaeth oleuni'r bywyd. Mae'r geiriau hynny yna yn Ioan yr 8fed benod ar 12fed adnod. Goleuni'r byd ydw I fi, ar hwn am dilyno I ni rodia mewn tywyllwch. Gwelodd yr apostol Ioan a'i gyd apostolion ogoniant yr arglwydd Iesu. Gogoniant, mae'n dweud, gogoniant megis yr unig anedig oddi wrth y tad, llawn gras a gwirionedd. Ioan y benod gyntaf ar 4 adnod ar 10. Yna mae Ioan yn dweud yn y llythyr cyntaf. Yn y llythyr cyntaf, Ioan, fod ein cymdeithas ni gyda'r tad a chydau fab Iesu Grist. Ac mae'n cyfeirio'n fynych yn ei epistolau at ein taith, at ein cerddediad, ein taith drwy'r byd, ein taith gyda Dyw. Dywed yn benod gyntaf epistol Ioan, y cyntaf ohonyn nhw, yn y 5 adnod, dywed Ioan, mae'n dweud, mae goleuni ydy Dyw. Ac nid oes yna ddim tywyllwch. Dim tywyllwch. Mae Dyw yn oleuni, yn mynegu ffaith hanfodol am ei natur, ddiwio. Mae goleuni, I byrdeb moesol, goleuni, ei sancteiddrwydd perffaith, goleuni, ei ogoniant, gogoniant disglair, llachar. Yr unig wir Dduw, mae Dyw yn oleuni. Does dim drogioni yn yw I dywyllau gymeriad. Does dim anwiredd yn yw I leihau y ogoniant. Dim o gwbl. Felly mae hynna'n datgyddiad Dyw ac yn erbennig yn yr arglwydd Iesu yn rhoi goleuni ysbrydol. Goleuni i'r ddefnodiaeth yn ei sefyllwch moesol. Dyma'r unig le I gael y gwir oleuni. Mae Ioan yn dangos hefyd yn yr un benod. Mae hyn i'w ymwneud â'n cymdeithas o Dyw a chyda'n gilydd. Ac mae'n gwrth-ddweud yr honiad a gallwn ni gael wir gymdeithas o Dyw tra'n cerdded yn y tywyllwch.
A mae'n dweud yn y chweched adnod, os dywedwn ni fod i ni gymdeithas ag ef, a Dyw, a rhodio yn y tywyllwch celwyddog ydym, ac yn nid ydym yn gwneud yr y gwirionedd. Ych chi'n gweld, i gael cymdeithas gyda Dyw, mae'n rhaid i ni, a mae'n rhaid y bod rhyw affined, rhyw dydd ysbrydol yn seliedig ar y gwirionedd. I gerdded yn y tywyllwch, rhaid cuddio'r gwirionedd. A'i gyrio'n reddfol ac yn fwriadol, a cilio wrth Dduw a'i wirionedd. Dyna gerdded yn y tywyllwch. Felly i arddel i honni bod gennych gymdeithas â Dyw, a cherdded yn y tywyllwch o anwybodaeth neu ansicrwydd am y gwirionedd, wel, mae'n glir nad ydych yn onest gyda'r bron Dyw na dynion, ac nad ydych yn byw yn ôl y gwirionedd. Wel, dyna'r hyn y mae Ioan yn dweud, a wedyn mae'n dweud eithaf o'r sodiwn yn y goleuni, megis y mae ef, hynny yw Crist yn y goleuni, y mae ni gymdeithas yn gilydd, a gwaed Iesu Grist ei fab ef sydd yn glenhau o bob pechod. Cerdded yn y goleuni, byw a gweithredu, yng ngoleuni gwirionedd Dyw. A fe welwn ni hyn, y mywyd yr arglwydd Iesu ei hunan, mab Dyw ac yn ei berthynas â'r tad. Ac i gael cymdeithas yn gilydd, rhaid rhannu yn ein cymdeithas bersonol gyda'r tad a'r mab. A felly wrth i ni gerdded yn y goleuni, ac yn ein wir gymdeithas gyda Dyw yn gilydd, ac mae gwaed Iesu Grist yn glanhau o bob pechod. Ein pechod greiddiol yn ein natur, yn pechod personol yn ein meddyliau, ac yn ein geiriau, ac yn ein gweithredoedd. Ein pechod. Nawr mae cymdeithas gyda Dyw yn gymdeithas sy'n seiliedig ar y gwirionedd. Pwy fwyaf o'r gwirionedd sydd gennych, pwy fwyaf sydd gennym yn gyffredin, a pwy fwyaf yr ydym yn cerdded yng ngoleuni'r gwirionedd, po ddamnaf y bydd ein cymdeithas. Ein cymdeithas gyda'r arglwydd yn bennaf, ac gyda'n gilydd hefyd. Nawr, pe bai pechod heb effeithio ar ein natur dynol, byddai gennym fywyd ysbrydol a bywyd iach wedi oleuo gan oleuni'r arglwydd a'i air, ond oherwydd ein pechod, rhywbeth wedi digwydd. Rydym yn dall o'r natur a tuag at wirioneddau moesol ac ysbrydol yn bodoliaeth. Dim ond trwy waith adfywiol yr ysbryd glân, yr ydym yn gallu gweld y goleuni a derbyn ac ymateb i'r gwirionedd fel y mae yn ein harglwydd Iesu Grist. Fel gellir olrhain yr rhan fwyaf o broblemau ein bywyd, ac yn edrych yn ôl dros y blynyddoedd, llawer y broblemau yn eich bywyd chi ac yn y mywyd i, ac hefyd ein cymweddau, drwy olrhain yr rhain i gyd, rydym a'r pethau rydym wedi ei gyflawni. Mae'n dod yn ôl at un peth yn arbennig, sef bachder. Bachder yn ei wahanol agweddau. Yn y wahanol ffyrdd y mae bachder yn dangos ei hunan yn ein bywyd, yn eich bywyd chi ac yn fy mywyd i. Bachder. Dyna beth sy'n tu ôl iddo fe. A dyna pam mae geiriau Micah mor berthnasol ac yn wir mor bwysig. Bysa dipyn o ostyngeirrwydd yn mynd yn bell. Bysa fe ddim o le. Fel ein bod ni'n edifarhau. A troi at yr arglwydd, cynabod ein pechod, ein bachder,
a troi at ddiw, a ceisio tregaredd a maddeiant yn ein harglwydd Iesu Grist. Rydym ni ar daith i'r nefolion leoedd. Nid yw rhyw wlad dearol fel roedd yr Iddewon yn mynd i wlad Canan, ond i'r nefoedd ac i'r gogoniant. Mae'n bwysig bod ni'n cymeryd y geiriau y proffwyd o ddifrif. Mae'n bwysig a mae'n berthnasol i'n sefyllfa ni. Rwy'n dod at ddiweddglo. Wrth i ni ymateb i air diw trwy Micah y proffwyd ac hefyd eiriau Ioan yn tystiolaethu i'r arglwydd Iesu ac i'n perthynas ag ef. Wrth i'n ymateb i'r gair, dylem gydnabod ben arglwyddiaeth diw, byw yn ôl ei wyllus. A gwneud hynny ym mhob agwedd o'n bywyd, bydda hynny'n dylanwadau ar y bywyd. Bydda hynny'n effeithio yn bywyd yn y cartref, yn yr eglwys, yn y gweithlu, ac yn y gymdeithas yn gyffredinol. Byddai'n cael effaith mawr ar ein bywyd ac ansawdd ein bywyd, a'r dylanwad, ar ein rhan fel Cristnogion, gwir ac wragedd sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ymateb i'r gair, cydnabod pen arglwyddiaeth diw ar ein bywyd a byw yn ôl ei wyllus. Dyna'r peth mawr. A byw fel y dywed y proffwyd yn ostyngedig yn ein hysbryd. Does dim ffordd gwell i fyw. Nag oes, dim o gwbl. Chi'n siarad â un person all, yr ifanc, yr hen. Does dim ffordd gwell i fyw na'r hyn sydd yn cael ei roddi i ni yn y gair fel hyn. Dim ffordd gwell i fyw. Na, dim ffordd gwell i wneud daioni. Daioni i'n cymdogion, a'n cyddynion. Nid oes ffordd gwell i blesio Duw. Does dim ffordd gwell i ogynneddu Duw. Dim ffordd gwell na gwneud cyfiawnder fel y dywed y proffwyd. A hoffi a caru tregaredd. A cerdded yn ostyngedig gyda'n Duw. Dim byd gwell. A mae'r proffwyd Micah yn gorffen. A mae'n gorffen gyda galwad cyffredinol am ei difeirwch. Mae wedi dechrau gyda barn Duw. Mae'n sôn am tregaredd. Mae'n sôn am y ffordd gwell i byw. Ac yna mae'n dod at ei diwedd ei broffwydoliaeth. Mae'n gorffen gyda galwad am ei difeirwch. A gyda'r galwad am ei difeirwch, mae'n rhoi'r addewid. Mae yna addewid y byddai Duw yn maddau. Byddai Duw yn maddau i'w bobl. Byddai Duw yn maddau ei cymweddau, ei holl cymweddau, yn adfer y genedl. Byddai'n cyflawni ei addewidion. Byddai'n cyflawni'r addewidion mawr ynglyn â'r Mesaia, y Mesaia oedd ei ddybod a'r deunas tragwyddol. Oedd diwrnod newydd yn dod. Byddai. A byddai'r deyrnas yn dod teyrnas tragwyddol Dduw. A dyma'r geiriau yn y seithfed benod. Te'r diwedd yn y 19 adnod. Pa Dduw sydd fel ty di yn maddau anwyredd ac yn myned heibio i anwyredd gweddill ei etifeddiaeth. Ni ddeile fe ei ddig byth am fod yn hoff ganddo dregaredd. Efe a ddychwel, efe a dregar ha,
wrthym, fe oedd yr astwng ein hanwyryddau, a thea deflu ei holl bechodau I ddymderoedd y môr. Tua gyflewni y gwirionedd I Jacob, a drygaredd hefyd I Abraham, ar hwnna dyngas di'n tadau yr y dyddiau gynt. Mae Dyw yn ddiganewid, yr un fath, yr arglwydd Iesu, y ddoe, heddiw ac am byth. A mae'r farn yno, ond mae'r hefyd y trygaredd ar y ddiwydion yng Nghrist. Amen. Cael gannu'r emyn, 89, Dyw mawr, yr rhyfeddodau maith. Rhyfeddol yw pob rhan o'r waith, ond dwyfol ras mwy rhyfedd yw na'r holl weithredoedd o bob rhyw. Pa Dyw sy'n maddau fel tydi, yn rhad, ein holl bechodau ni. Emyn 809. Bod y dirosod harglwydd Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân bod y gyda chi oll, oedd nawr ag hyd byth. Amen.